Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n Bedma, u diɣenni s lɛejlan ara d-yawin ɣef temlilit i d-yellan ass-akini n wass n letnin 18 novembre 2022 deg uxxam unṣib n la JSK, gar iɛeggalen, timlilit iɛeggalen n CSA, le club sportif amateur, i sqercen tamsalt tikci neɣ uznuzu n la cession n les actions i tkebbanit Mobilis, d yiwet n temlilit yesɛan l'importance, bien sûr. Ɣef wayakini, yewwi-d awal, mbeɛd imi d-tella temlilit-akini, yewwi-d awal Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud, aselway n le CSA n la JSK, u diɣen membre du conseil d'administration n la JSK, yewwi-d awal ɣef temlilit-akini, u ad s-id-nsel d acu i d-yenna exactement ɣef temlilit-akini. Surfet-iyi dqiqa kan ad d-ssaliɣ le son. Awal i d-yewwi zdat tɣamsa, bien sûr. Ad s-id-nsel i Mass Ayt Ǧaɛfer. Ayt Mulud Ǧaɛfer, surfet-iyi. Merra fell-awen, ssalam ɛlikum ɛla kulli ḥal. Am akken i twalam, yeɛni, ass-agi neswejed-d yiwet l'assemblée générale extraordinaire, lmend la cession des actions du CSA. Donc, di tazwara, bɣiɣ ad cekkreɣ, yeɛni, akk les membres de l'assemblée, ruḥen-d, yeɛni, s lqewwa. Wigad ur d-yusan ara, yeɛni, sɛan, yeɛni, des excuses. Donc, la majorité, les deux tiers, ils étaient présents pour assister à une assister, yeɛni, à une prise de décision, yeɛni, importante, historique, bien sûr, donc, de la JSK. Am akken twalam, donc, les membres, ils étaient d'accord à ce que le CSA, yeɛni, va céder 80 % de ses actions au profit de Mobilis. Inchallah, yeɛni, d ayen i yelhan i terbaɛt n la JSK, d ayen ad d-yawin leḥwayeǧ yelhan i terbaɛt n la JSK en particulier, et la région nord daɣen en général. Xaṭer ma d-truḥ Mobilis ar dagi, yeɛni ad d-truḥ s lqewwa, u ad d-truḥ ad d-tawi yid-s tamussni-ines, ad d-tawi la technologie, avec bien sûr des projets d'investissement importants pour la région. Inchallah, d ayen yelhan pour la région, d ayen i nessaram nekkni. Donc, am akken twalam, l'assemblée tɛedda di tegnatin igerrzen, yeɛni, je saisis cette occasion pour remercier les membres de l'assemblée. Twalam belli, yeɛni, il y a une entente parfaite, akken ilaq ad teddu lumuṛ gar le CSA et la SSPA, yeɛni kulci wagi, on travaille pour un seul club qui est la JSK. C'est le club du cœur, le club i nḥemmel si zik, mačči d ajdid fell-aneɣ. U nekkni nettmenna ala ayen yelhan i terbaɛt n la JSK, u ncallah la JSK ad terfed s uqerru, u ad d-tuɣal ar wemkan-is, u ad d-tuɣal, u ad d-tefrari, u ad tlɛeb toujours les premiers rôles. Inchallah, yeɛni, avec le grand stade-agi, on aura, inchallah, ma yebɣa Rebbi, une grande équipe digne de ce nom. Voilà, teslam-as-id i Mass Ayt Mulud d acu n wawal i d-yewwi ass-akini, beɛd mi d-tella temlilit n le CSA. Donc, tura tetteddu bac akkenni Mobilis ad tekcem, akken teẓram. Donc, imi ara d-tekcem ad d-tawi ttawilat, ad tqabel kra n iɣeblan n tedrimt, surtout i tesɛa la JSK, ama d la gestion n la saison akini, ama diɣenni ṭṭlabat i tesɛa la JSK, imi tura ad tuɣal nettat majoritaire, donc ilaq ad tbeddel wayakini ɣer temsalt akini, ṭṭlabat-nni ad ten-txelleṣ, bien sûr. Umbeɛd tura ar zdat aṭas n leḥwayeǧ ara ibeddlen imahat, xaṭer Mobilis c'est une société gérée de façon moderne, donc mačči am akken d-iḍerru di tkebbaniyin i d-innulfan n waddal, les SSPA, ur d-qqareɣ kan les JSK, ou bien d tiyaḍ nniḍen, anda amek la gestion tewwi i yessawḍen, la gestion i yessawḍen akka tirebbuyaɛ, llant tid yeɣlin, llant tid yettumḥan complètement, u llant tid yettrézistin, nettwali kra n trebbuyaɛ anda ttwaqeddment-d i isensiyen, les hôtels, axaṭer ur ssawḍent ara s wacu ara xellṣent, lweqt ideg kecmen-d yidrimen, meɛna amek i ruḥen, anda ttruḥun, d wakini i d iɣeblan, ilaq les sociétés akka nationales imahat ad skecment l'élément de gestion-nni ixuṣṣen akkenni, anda tlaq la compétence, anda tlaq la rigueur dans la gestion, lmeṣruf, amek yeṣerref, amek iruḥ, u diɣenni ayakini ilaq, nniɣ-t-id wa t-id-ɛiwdeɣ nekk personnellement, ur ẓriɣ ma tettumt, la CAF tettheggi ad tlansi la Super Ligue africaine, anda tikubbaniyin ur yesɛan ara une très bonne gestion ur d-ttikkint ara deg-s. Ils seront exclus. Donc, wa ara iqablen timsal-akini, ḥaca takebbanit tameqqrant, akka am Mobilis, neɣ tikubbaniyin nniḍen ara yerzun, ad ṭṭfent Sṭif, ad ṭṭfent, akka teṭṭef tkebbanit n CRB, tin n l'USMA, tin n Lmuludya n Lezzayer. Ar zdat ilaq ad lḥunt akk akkagi s tkebbaniyin ara iɛelmen la gestion, umbeɛd les SSPA-yakini ilaq un minimum de compétences pour la gestion, mačči kan d bricolage, d bricolage yessawḍen akka les dettes ulint i la JSK ar akter n 155 melyar. Yeɛjeb ad acu yessawḍen tikubbaniyin ur ttxelliṣent ara les impôts, ur ttxelliṣent ara les cotisations sociales, ur ttxelliṣent ara ṭṭlabat-nsen, lweqt i d-keččmen yidrimen, keččmen-d yidrimen, meɛna akka ttxelliṣen les joueurs de gros salaires, ur sen-heggan ara s wacu ara ten-xellṣen. C'est un vrai problème. Imahat tura nekkni akka la JSK, imahat ad tbeddel, ad ibeddel wudem, anda ad d-tili une meilleure gestion ar zdat, imi ara tebdu ad tqeddec Mobilis, ma ur d-yelli ara kra iɣeblan diɣenni qui va empêcher ayen akini, timlilit-agi Mobilis akked la JSK, nekkni nettmenni-as lxir, bien sûr, nettmenni kullec ad iɛeddi akken iwata. D aya kan ara wen-id-awiɣ akka tura, ad nuɣal umbeɛd deg yiḍ-akini ɣef 9. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tinim awal-nwen, ad d-tekkim yid-neɣ ɣef 9, d asawen ɣef 9, alamma neɛya. Tanemmirt, ar tufat.